Karbi Anglong arlo kedo PGR VGR alongle along kedo pen methang jongjung aphan ke pathir ji pura kedo ke thakatum aphan tharli nang ji pura Karbi Anglong arlo kedo arat atum an thur pak pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aputhak kache song kisang se pin na jok sai jok je pen Karbi Anglong Autonomous Council atuma hin pen setami eviction pon lonang pura je parai pon lo Laso PGR VGR alongle along kedo ke thakatum anaphan eviction asai kiding ji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kache kroido na ting pen kidam thang ni phai inkoya ning vemat si PGR VGR alongle angkang kedo sarkari gaungbura aphan anghoi pen hekpon joksi pasang koklo Bangso hut kadu kawe bangkep SGB aphan arpu pen pasun ponlo anghoi pen Kithan pon SGB laki Dongkamukam Revenue Circle angkang Phuloni PGR Hawaipur Hawar pen Lakhahini Phuloni Ghat pen Dhupnath Yadav Phuloni Nepali Basti mate Phuloni Kachari Gaon Hawar pen Dilip Giri Dikreng Hawar pen Chandra Singh Rongpi Lakhaisi Bakisa Dubi Hawar pen Ram Samu Chauhan Lakhahini Bakisa Dubi pen Nayan Subba Raja Dubi pen Jiban Kumar Chetri lapen Dakhin Phuloni pen Ram Prasad Chauhan kadu kawe bang troxy SGB atuma phan anghoi pen hekponsi pasang pon koklo halapu Phuloni Revenue Circle ke parlo VGR alongle angkang pen bangke thom SGB aphan arpu pen hekpon tangro anghoi pen ke pasun pon bangke thom SGB laki Dakhim Barbil Mirbali Dasgaon mate Nayadanga Bilaspuri Gaon pen Mohan Singh Teron Uttar Barbil mate Kalibari Gaon mate Kunthiabari Ahawar pen Lokhindar Das lapen Pudum Pukhuri mate Kamarbasi Hawar pen Sarat Chandra Basumutari labangke thom SGB aphan arpu pen hekponsi pasang ponlo News report Karbi Anglong Live